Ողբ ապրիլեան։ Ապրիլին մեռցուցին մեզ։ Այսօր մեռնող ժողովուրդի մը փոսերու մէջ իրարու վրայ դիզուած անկերպարան ոսկորներու ձայնն է որ կը լսէք։ Ապագայ սերունդներդ, նահատակ ազգին։ Ապրիլին նշենին կը ծաղկի պարտէզներու մէջ, կը պտղաւորուին ծառաստանները գարնան ժպիտովը։ Մեզ մեր մայրերուն որովայններուն մէջ դաշունահարեցին։ Մեր մանկութեան ճիչերը խեղդեցին, մկրատեցին մեր թոթովող լեզուները։ Մենք մեր արիւնը խմեցինք, մեր ցաւը կերանք մեր կաթնատամներովը, որովհետեւ մեր հայրերը, մեր մայրերը կաթ չունէին մեզ դիեցնելու համար, որովհետեւ մենք չճանչցանք մեր մայրերը։ Անապատներու աւազը եղաւ մեր օրօրոցը։ Ապրիլին մեռցուցին մեզ, այրեցին մեր գիւղերը, քանդեցին մեր խորանները, անոնց կամարներուն տակ իրենց պղծութիւնը փռեցին, քերթեցին որմնանկարներ անոնց պատերէն, այծերու ախոռ եւ եզերու գոմի վերածեցին անոնց միւռոնաօծ սրահները։ Անոնց խաչերէն դանակներ դարբնեցին, որպէսզի անդամահատեն մեր մարմինները։ Մեզ մեր արտերուն վրայ խոշտանգեցին, մեր այգիներուն մէջ խմեցին մեր արիւնը, մեր աղբիւրներուն ջուրով լուացին իրենց կարմիր ձեռքերը, մեր հանդերձներով չորցուցին իրենց քրտինքը, մեր հրապարակներուն վրայ սարքեցին իրենց հրէշային խնճոյքը, մեր փողովը ու թմբուկով պարեցին իրենց յաղթանակը։ Անմեղ ու անպաշտպան ժողովուրդ մը անապատներու ամայութեան մէջ մերկացնելու, բռնաբարելու, կացնահարելու, ոչնչացնելու յաղթանակը։ Ապրիլին մեռցուցին մեզ։ Եփրատը յոգնեցաւ ուռած դիակներ շալկելէն։ Փոսերը հոտեցան իրենց պաշարովը։ Երգը լռեց օրօրոցներէն, որովհետեւ օրօրոցները պարպուեցան իրենց տաքուկ բնակիչներէն։ Երգը լռեց դաշտերէն, որովհետեւ ագռաւները արշաւեցին ամայացած դաշտերուն վրայ։ Խաչքարերը, որոնք մեր հայրերուն աճիւնները կը պաշտպանէին, գացին ծակած ջուրի առուներուն կարկտան դարձան։ Մեկնեցան արագիլները եւ ետ չդարձան։ Այրող ծառաստաններուն հետ փճացան նաեւ գարնան աւետաբերներու բոյները։ Այրեցան մեր բոյները, իրենց երջանիկ բնակիչներով միատեղ։ Շուկայէն տուն վերադարձող հայրիկը բակին մէջ իր գիրկը բացաւ զինք դիմաւորող իր ձագուկները ողջագուրելու համար։ Մահը փաթթուեցաւ իր բազուկներուն։ Մեր քոյրերը որպէս թանկագին առարկայ իրարու նուէր ղրկեցին։ Երեկոյեան սեղանին շուրջ նահապետական ընտանիքը իր վերջին ընթրիքը ըրաւ, որովհետեւ առաւօտուն մեր եղբայրները գտանք մեր սեմին պառկած։ Դահիճները իրենց հետ տարած էին անոնց գլուխները, իրենց աւարին վարձատրութեան փոխարժէքը առնելու համար։ Մեծ մայրիկին ծունկերը կթոտեցաւ քալելէն։ Ձիեր կոխկռտեցին իր յոգնաբեկ ոսկորներուն վրայ։ Օրհնութիւն ու անէծք ծամծմելէն փշրուեցաւ իր կաւէ ամանը։ Ո՞ւր է մեր երկիրը, որուն արշալոյսը ուրիշ գոյներով կը ներկէր արթնցող բլուրները, որուն ջուրը մեղր կը բուրէր, որուն ծաղիկներով մեր տուներուն գորգերը հիւսած էինք, ուր աքաղաղին հետ կը հնչէր զանգակը եւ խունկի ու շարակի աննի բոյրերով կ'օրօրուէին մէկիկ մէկիկ եկեղեցի գացող ծերուկները։ Ո՞ւր է մեր երկիրը, ուր թաղուած են հազարամեայ ոսկորները մեր սուրբ հայրերուն, ուր վանքեր կային եւ Աստուածաշունչի էջերը ծաղկող հրաշք ձեռքեր։ Աղթամարի աւերակներուն քով աղաւնիներու հարիւրաւոր բոյներ կան հիմա։ Մահուան խաղաղութիւնը միայն Վանայ լճակին ալիքները կը խանգարեն։ Հոն մոռցուած խաչքարերու տակ մոռցուած ոսկորներ կան, քահանաներու, թագաւորներու թերեւս, որոնք շղթայուած են անդունդի սիւներուն։ Մենք թափառաշրջիկ բնակիչներն ենք այսօր այս այլամերժ քաղաքներուն։ Հայերէն կը խօսինք եւ ոչ ոք կը հասկնայ մեր ըսել ուզածը։ Կ'երգենք, բայց երգը կը քարանայ մեր կոկորդներուն մէջ։ Այս մայթերուն վրայէն կը քալենք օտարներու պէս, որոնք հեռացած են իրենց մտերիմ փողոցներէն, տուներէն, մարդերէն։ Եւ ամէն մարդու ակնարկի մէջ խաբուսիկ ժպիտ մը կը կարդանք։ Կ'աշխատինք, որպէսզի շէննան ուրիշին ոստանները, կը շինենք ուրիշին տուները, որպէսզի մարդոց ուրախութիւնը դիտելով մոռնանք մեր վիշտը։ Ոչ ոք կշռեց ծանրութիւնը մեր տառապանքին։ Գիշերները պեթոնի պէս կը ճնշեն մեր սրտերուն վրայ։ Միլիոնաւոր արիւնագոյն երազներ կը խճողեն մեր երեւակայութիւնը, յիշատակը ոճիրին, եւ ժանգոտած դանակի շեղբեր կը սղոցեն մեր վիզերը։ Եկեղեցիի իմ խորանին վրայի մոմերը կը մարին ու կը վառին հրդեհները խելակառոյց ամբոխին, որոնք կը վազեն ձիւնածածկ լեռներու ամայութեանը մէջ։ Գայլեր կը յարձակին խորոված մարմիններուն միսերը կրծելու համար։ Գայլերը կը խնդան։ Ինչպէ՞ս խնդալ աշխարհին, երբ մկրատեցին մկանները մեր դիմագիծին։ Այսօր այս անհրապոյր երկնակամարին տակ մենք կը պտտցնենք մեր աղաւաղուած հայկականութիւնը։ Օդը, որ կը շնչենք, ապականեց առաքինութիւնները մեր հոգիներուն։ Հայրենի աղբիւրներու մաքրամաքուր ջուրին փոխարէն կը խմենք պանդխտութեան գինին, որ կը թմրեցնէ մեր ազնուականութիւնը։ Վրանաբնակներու պէս կը թափառինք երկիրէ երկիր, քաղաքէ քաղաք, թաղէ թաղ, որովհետեւ կորսուեցաւ մեր հայրենի տան ճամբան, գողցան մեր հայրենի տան դրան բանալին։ Աշխարհի անտարբերութեան քարէ նստարաններուն վրայ կը ջանանք հանգչիլ մեր խոնջէնքէն, որովհետեւ մեր անկողիններուն մէջ այսօր իժերու սերունդներ իրենց հաւկիթները կ'ածեն։ Մեր ադամանդներով խոզերը իրենց շրջազգեստները կը զարդարեն։ Մեր մուրճերը հալեցուցին փամփուշտներ ձուլելու համար։ Մեր խոփերը արտերու եզերքը փտտեցան ժանգէն։ Ամայացաւ մեր երկիրը, ուր օր մը հանճարներ կը ծնէին ամէն վայրկեան։ Քանդուած քարէ տուները փոխարինուեցան ցեխէ խրճիթներով, ուր քնացան դահիճները, իրենց վիճակակից անասուններուն հետ գրկախառնուած։ Ի՞նչ մնաց մեզի անցեալէն, բացի այս անտանելի պանդխտութիւնը։ Այս մեծ աշխարհի մէջ տաշեղի մը պէս կը ծփանք ալիքներուն վրայ, հովերը մեզ կը նետեն ձախ եւ աջ, շնաձուկերը կը ջանան կլլել մեզ։ Մեր հայրենի հողէն արմատախիլ, անարմատ եւ անտերեւ այս ճիւղը, ինչպէս դիմադրէ աթոմական տարրի յորձանքին։ Ձգէին, որ մեր լեռներուն վրայ սրինգի ձայնով մեր ոչխարները տուն կանչէինք։ Ձգէին, որ մեր լեռներուն վրայ վայրի շուշաններու բոյրը շնչէինք։ Ձգէին, որ մեր երկնակամարներու աստղերուն հետ խօսէինք։ Ապրիլին մեռցուցին մեզ։ Աշխարհի քարտէսին վրայ ամայացած երկիր մը կայ, աւերակ ու խաւարած։ Տէր, վերադարձուր մեզի հոն, որ շինենք, շէնցնենք եւ լուսաւորենք մեր հայրերուն երկիրը եւ պաշտենք քեզ հոն խաղաղութեամբը մեր ազատագրուած հոգիներուն։